Duarbagori constituency arlo Dadhora polling station Sar Terang amekar Karlitang Babu Terang asopi Sila Terangpi kedamtang chiklo jonni an keso kepangjisi dokoklo. Keboidet ajok se kachelangji aphan akesung setame kedokok ajok donrap along pen danglok Karbi Anglong Autonomous Council keja atum along kerap kachohang. Arta ningkan 19 a-osopi kejui kaparongro apor ahut chitsi akeng kachejor un-edet pen ajok kachiru kar-im pen loksi joparni tho nangkoklo. Alanglitum keboidet pen ajok methang asopi sodet setame se chelangpon un-esi joparni jopadap ta hem loksi padoponbomlo. Sila Teronpi rongro kejui ning karong kachipi nangji apor chir ahutsi keso pen loksi chedan nangronglo. Kardom kadokave aphanta, non neli dak Dadhora polling station arlo Sar Terang arong alongsi do. Neli jasemet dak kevang atheke lalo, atheke dak Terang hem inut a-okorjang Sila Terangpi alangli kedamtang chiklo jonni aphrang pen keso, labangso keso ke alangli akengphu alongsi keso non ta chirung un-e lapen kachiru kar-em lokloklo. La apotsi alangtum jasemet ilitum aphan, Karbi Anglong kechari atum aphan akerap nangpitha pu labangso alam pensi neli dak vanglo. Neli ta sopirthe along bang bang ason lo charlidun ingtungdun. Keso leme asonte neli ta school dun pen ning cheparongdun ingtung. Lasi neliphan nangpajui longtha, neliphan keso kachelangji aphan nangraptha pusi kesodet Sila Teronpi ahin pen adon ara pen danglok Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum aphan kerap chohangpon. Kosonlo nangmen ke? Sila Terangpi. Ha? Sila Terangpi. Oh. Mentu penlo nang keso kelong? Chiklo jon. Oh. Pilo ante nang kipuji ke? Kerap chohangji. Nelitum kove haihui chepadoisi se chelanglo. Bonta doctor atum pen ajok Diphu Jorhat adimsi pon nangpo pusi nangtoilo. Seta se kachelangji aphan tangka asap ta kavedet pen ajok Karbi Anglong kethe keding atum aphan Karbi Anglong Live athengno adon arap atum pen kerap chohangpon. Lapu pite susu ke acham dampo. Buki pu parlang ali alangtum ta lapuson si mathalo he. Athe chelang imo ve tangdetlo mati jo. Lapulo jo alam abang ke neli ta thekon longlo. Ke neli dung hi dolo. Alangtum aphan kesung keboi ta chinilo. Pen alongle phelang kedo ko iputa alanglitum ta kedo ta kali, lapen apo le kedo puta kali. Oh. Ke non dak ke apa apo avedetlo, asarpi hai dolang, anke apunu pen apunu lapen hala asarpi hai pen alangtum banghini, lasi non hem chobuchelo. Anke keklem kedam rit kenong kadokave sai amu anta alangli si kepatirpi abang lo. Oh. Akleng ta akleng pulo. Diphu kalite Golaghat, lapuson le damoi pusi alangliphan ke ne transfer ronglo. An abang ke alangtum abang abidi julo, keso abang ke anke asap opo ta mane chirung un-e. Asap opo ta chirung un-e anke kar-em ke non ke anak krom kethepi pu ta non abang abang ta san phak. Dolamara pen Arjison Rongphar, Karbi Anglong Live.